Kia ora, nau mai hoki mai ki matariki ngā kura huna. Ko Jess ahau. Welcome back to Kupu o te Wā for matariki ngā kura huna. This week we're concentrating on two stars, Waitī and Waitā. Waitī is the star that is associated with fresh water and all that is within it. And Waitā is related to the moana, to our seawater. When you're looking at the matariki cluster, you can see Waitī is placed just above Waitā because it is the fresh water that runs down into the sea. Waitī. So our first word for this week is the star Waitī. Waitī. Remember the macron, hold that last vowel. Anō, Waitī. Fresh water. Our second kupu, tā tātou kupu tuarua mo tēnei wiki, Waitā. Waitā. Remember that macron, kia mau mahara te tohu tō. Waitā. And that is our moana, or seawater, and all within it. Nō reira e te hunga mā takitaki, kia kaha ki te aku i tō tātou reo, me ngā mea e pāana ki a matariki, nohora mai. Kia ora.